It jier is 2022, de geboarte fan it Strjitfrysk. Hey bro, fette patta's. Dizze Flyingpraat giet oer strjittaal. En dat hawwe we yn it Frysk noch net en dêrom gean ik ûndersykjen of ik Fryske strjittaal meitsje kin. Hey yo! Elise, bisto in bytsje loco? Mm, tink it wol. Witst wat dat betekent? Nee. Wat foar taal is dat? Strjittetaal? Brûksto wolris strjittaal? Jawol, soms wol. En welke wurden brûkst dan? Uh, patta's en uh, doekoe. Der binne net hiel folle Fryske, mar der binne ek wol hiel folle Nederlânske. Sa as skear en hasses is wol Nederlân. Oké. Of ja, doekoe en dat soart dingen. Homie. Homie? Ja. Cool, wat betekent dat? Um, zeg, je vriend dus, je beste vriend. Yo bro! Bro! What's up bro? Ik hear it wurd bro best wol faak foarby kommen. Mar dat is net Nederlânsk of Frysk. Mar we brûke dy wurden wol. Sommige fan dy wurden neame we strjittaal, de taal fan de strjitte. Faak is dat in mengelmoes fan bûtenlânske wurden kombinearre mei ús eigen taal. En ferjit net even te liken en te abonnearen. En as ik dat no meitsje wol, Fryske strjittaal, hoe kin ik dat it bêst dwaan? Poeh, uh, gewoan Nederlânske wurden yn it Frysk omsette. Oké, en as ik dêr help by hawwe moat, wie kin ik dêr dan it bêst foar freegje? Want ik tink net dat it my allinnich lukt om Ik tink strjittaal te meitsjen. rappers in bytsje, dy ha dat ek wol in bytsje. Als je muziek maakt. Oké, Dus een muziek. rap, ja. Een rap. Dus als ik straattaal wil maken, moet ik iemand vragen die verstand heeft van rap. Ja. Ast it hast oer strjittaal, dan hast it oer de hiphopmuzyk. En dêrom bin ik no yn Burgum tegearre mei rapper Dulak, oftewol Hoi. Harm. Do kinst my fêst wol wat mear fertelle oer eh, strjittaal en foaral Fryske strjittaal. Dêr kin ik dy eigenlik betreklik weinich oer fertelle, want uh, wy ha net sa hiele folle echte typyske Fryske strjittaal. En dêrom moatte wy no Fryske strjittaal meitsje, tocht ik. Ik ha in list mei ferskillende strjitwurden, mar dy moatte wy even ferfryskje eins. No, patta's. Dan soest sizze uh, Wat binne klompoes. Klompoes. Wat binne patta's? Dit binne Oké. patta's. En dit binne wol hiele coole patta's, mei ik sizze. Bro of sis, broer of sus? Ja, dat bliuwt in bytsje itselde, tink ik. Ja, Yo bro, hoe giet it mei dy? Yo sis, alles kids? Ja, dat bliuwt in bytsje itselde. oké. Loco is gek. Skidebajo. Sorry? Skidebajo. Wat is dat? Gek? In Fries. Skidebajo? Ja, skidebajo. En hoe soest dat brûke yn in sin? Ik doch patat mei dûbel mayo, want ik bin skidebajo. Wow! Oh! Hey, Ik doch ris gek hjoed. Ja, fynsto dat lekker, in patat mei mayo? Mei dûbel mayo. Een dûbel mayo. Ja, ja wis. Ik, ik wol in bytsje patat by de mayo. Ja, dat is wol djoer sa'n sa'n patat. Mar dan moatst ek net te spiker wêze, net te gierich. Nee, net te fûl, dat yn it Fries, hè? Sa neame we dat op 'e Oké. dyk. Net sa fûl dwaan dat is net cool. Oh, Snap je wat ik oké. bedoel? Fitty, rúzje, dat wolle we net. Nee, bliksem. Ik hâld net fan fitty. Ik bin al foar peace. Oké, Gjin mar fitties. we moatte wol in wurd foar hawwe. Dan hawwe we bijvoorbeeld, eh, ja, bonje. Wat hawwe we noch mear? Spul. Oeh. Spul. Ja, wy hawwe spul. By de spultsjes, mar hy gjin spul. Just. Dampoe, scheet. Ik fyn in skûtsje wol moai. Want dat is natuerlik ek silen, mei wyn. Ja, dit is wol frjemde wyn. Ik weet, mar it Nou is ja, wol mar goed ja. idee. Skûtsjeskate. Ja, in skûtsjeskate. Ja, no fet. Mar dan hawwe we de hiele lijst al hân, hé. Is dat wer gebeurd? Dit, Ja. dit feestje? Ja, No, dat wie in leuk feestje. It wie mar koart. no freegje ik my ek ôf, no hawwe we dizze wurden wol, mar kinst der dan ek yts mei? Kinsto no der hjir even sa Oh, best sa'n muoilike fraach. in rapke yngoaie? Verdikke me. Moat ik ris even tinke. No, ik, ja, ik wit net. Oerfalst my wol in bytsje. Eigenlik. Ik tink datst it kinst. Ja? Ja. No, dat fyn ik wol hiel moai datst safolle fertrouwen yn my hast. Dan doch ik it. Oké. Ik gean derfoar. Ik sil wat betinke. En ik hoopje dat it my lukt. It jier is 2022, de geboarte fan it Strjitfrysk. Dit is it Frysk fan 'e strjitte, bygelyks watst hearst op 'e dyk. Ast mei in klaaiklút praatst of mei in Wâldpyk. Net geef in bytsje brikken, dat is krekt sa unyk. Ik stee fêst myn replyk by deselde krityk. It geve Frysk bestiet allinnich yn de boeken, mar ik doar jim it strjitfrysk hjoed út de doeken. Gjin bûtensteander snapt dat ik foar de grap út de skoalle klap oer it sjap wêr't ik op stap. Strjitfrysk is fet as patat mei dûbel mayo. Net loco op de mic, mar skiede bajo. Spiker neame we fool. Witst wat ik bedoel? Joust ommers noait dyn wei en dat is net cool. Doekoes bin knaken en alles is djoer. Earmoede wurdt kreëard en it makket my poer. De regearing krijt in fitty mei it folk, oftewol spul mei soe de klompen op 'e kop stikken slaan fan dy. Oké, myn konklúzje. Ken ik Fryske strjittaal meitsje? Ja, dat ken ik. Hawwe dy in tegearre mei Doelak en hy hat it brûkt yn in hiele fette rap. Mar no daag ik jim út. Ken jim ek Fryske strjittaal meitsje? Drop jim coole wurden yn de comments. En ferjit ek net even te liken en te abonnearjen. Dan sjoch ik jim de folgjende kear wer. Bitches. Oh. Mei myn patas, klompoes.